Retrouve le meilleur des animateurs et animatrices sur ta radio préférée, sur ta radio préférée, sur ta radio préférée. Dany, Vincent, Chrissy et Lova. Dany, Vincent, Chrissy et Lova. Et tout ça, ça se passe en direct. Tropical Night, la seule émission sur Kréol FM où tu peux te lâcher sans limite. Où tu peux te lâcher sans limite. Sans limite. Il va faire chaud. Il va faire chaud. Très, très, très chaud. Très, très, très chaud. Prépare-toi à vivre quelque chose d'incroyable. D'incroyable. Le meilleur de la libre antenne en direct. Ça se passe comme ça sur Kréol FM. Sur Kréol FM. Lé 20 h 36 minit sur Kréol FM, le studio, la ni, lé plin, lé plin ce soir, lé plin, lé plin, lé plin. Bah oui, nou lé an famiy, hein, comme toujours. Donk nou di Karen é Sonji, rantré bien du koté du sud laba. Mèrsi azot d'èt venu. Voilà. É nou va retrouv azot très prochainement, bien sûr. É la, avèk nou, donk, aktièlman, an se moman. Oui, tout à fait. Perpétuellement. Nou akèy donk Devo, Ticia, Wako, akonpagné, donk voilà. É bonsoir. Bonsoir. Bonsoir La Réunion. Bonsoir, koman i lé ? Voilà, sé sa ki vé. É fé voir grav dé zay. Tanana. Oui. Non, ben, atann. Èske zot lé bien ? Très bien. Très bien, mé ou pé paré, mé ou pé konprann, zot lé pré. Ouais. Voilà. Sa sé in pé morisien, ouais, parske mintnan, banna la fé vèrsion morisien, tout sa. Sérieux ? Voilà. Lova, koi i ariv atoi ? Li vé rès debout. Vas-y, passe à toi. Ah, zot i vien anou d'ou konmsa la ? Sé le sud, Saint-Benoît in pé ? Un petit peu partout, hein. Sainte-Suzanne, l'Est. Sainte-Suzanne. L'entre-deux. L'entre-deux, par ici, voilà, i shanj pa. La pa déménazé antretan, lé bon, trankil. Non, non. Sé bien. Ah, sa, zot i vien rann anou vizit pou prézant in ti pé zot bann dèrnièr sorti. Voilà, voilà. Voilà. La, nou prézant azot in ti pé, ben, sak lé sorti la, résaman. Ouais. Konsèrnan Wako, Ticia é Devo. Donk, ben, si ou vé konèt in pé sak néna kom nouvo, néna in nouvèl album de Devo, Fan de vous. Ouais. Donk, in aparision de Jump Pop, Wako, Ticia. Épi, nou la osi prézanté la konpilasion Roulé Séga volume 6, avèk in tralé, tralé zartis dési, koi. Parèy avèk Wako, Ticia é moin mèm, koi. Dakor. Sé magnifik. Ben, an èksklizivité pou nou. La koup mon parol, gars. Alé, vas-y. Alor, ben, Ticia, dopi konbien d'tan ou lé su lalbom ? Mèrsi. Mi pa té di sa. Non, sété in késtion pièz. Pou komansé, la pièz aou. Konbien d'tan i travay su lalbom ? Non, ma fé in késtion pièz, ou oi. Ah bon ? Non, parske dopi, non, ben, déza, mi sa pa fé linterviou parske 2000 éro se soir pou moin. Oui, la di le jour mon anivèrsèr, la di, donn amoin 2000 éro. I doi, i doi, la. Ouais, i doi, i doi, la. Sé ki la di aou sa ? Ticia, Ticia la di. Ah bon ? Ouais. Sa, nou, sa, nou koné sa. Ah bon, sé bon, ok. Moin, sé in afèr ant zot, hein. Voilà. Mi lé né le 16, in landmin, li, hein. Voilà, donk i fo, 3000 éro. Voilà. É sinon, pou lé troi, 2000, fé 5000, voilà. Voilà, i fé 5000 éro. Fé 5000, nou koz pa soir. Alé, bon, Chrissy, je te laisse la parole. Néna pou li té antrin de déboush le CD. On veut 2000. Ok. Nou lé an grèv. Donk voilà, donk lalbom, konbien d'tan sa la pri, donk, pou travay sur sèt albom-la ? Alor, Laetitia, Devo, ben, lé silansié soir. An fèt, sé in albom la, sé in albom i regroup plizièr morso. Le sèl morso lé résan, sé le tit, sé Fan de vous. Fan de vous. Sé in tit résan. Sinon, le rès, sé vréman dé vié morso ke ma avé dan le tiroir é ke nou la retapé avèk Wako, sa la, don le morso a Jump Pop, mèm Koté Moin, tout sa la, sé bann morso, vréman, i dat, mé nou la remèt o gou du jour, koi. Voilà. Mé sa sé pa, kom mi di, i dat, sé vréman, ou pé kalkil 5, 6 an dèrièr. Ah bah oui, kan mèm. Donk la, ou refé in ti best-of, entre guillemets. Voilà. La, ou refé in ti pé bann ti son avan, trankil. Sa i sort dan tiroir, sa. Voilà. É kom koi, hein, kan i sort dan tiroir, lé bon osi, hein. Dan fon tiroir. Voilà, dan fon laba. Ok, donk, nou na koi in ti pé sur lé, donk, kom tit, alor, nou na Mi èm kan. Ouais. Nou na pou la suit. Mi èm kan. La, fodra ou ékout, la. Dakor. La, ou ékout. Troi ti poin a koté. Mi èm kan ou lé koté moin, par égzanp, hein. Voilà, ben voilà, Mi èm kan koté moin. Donk, le dézièm tit, Koté moin. On s'aime encore. Donk, Fan de vous. Voilà, justement, nouveau titre. Do You Flasher, Amélie, Une relation amicale, Comment pardonner, Pa ni fé sanblan, Pa la èk sa. Voilà, donk, 10 titres à retrouver sur l'album. Fan de vous. Ouais. Sa mèm. Déza dan lé bak ou pa ? Si, si. Si, si. Partou, partou. Partou, partou. Ok. Mèm dan nout posh. Voilà. Bah oui. Kan la fine ashté le CD, lé dan la posh. Ouais, sé sa. Voilà, donk à retrouver dans tous les disquaires, pa ni problèm. Pa ni sousi. Ouais. Alor, ben, justement, la plupart des personnes i koné le titre Koté moin. Sé ki la ékri le tèks ? Le tèks, ben, moin mèm, an pèrsone, Devo. Dakor. Kèk sé tir, moin koné, parske i paré, lé fanm. Non, i parl de moin, mé sé pa moin ki ékri. Dakor. Voilà. Ah oui, in ti dédikas, in ti dédikas pou mon fanm. Li la pa ékouté. Li di o débu du morso, hein, si ou ékout bien, li di, li la pa ékouté, justement. Tu sors. Tusors.com. Li di, sa sé pou son madam, voilà. Koté moin, voilà. Sé Devo i di aou sa, tu sors. Non, mé alo, koi. Ah ben. Ok. É mi pans ke la di fé plézir a madam. Ah ben, énormément. Énormément. Toujours plaisir de recevoir des compliments et d'avoir un morceau exprès pour soi. É pi sé in omaz osi, hein. Sé in omaz. Donk sa sé ou mèm. Ah, ou va gingn shant sa pou madam. Ou anvi kazé, ou anvi bien pas la soiré, ouais, ou glis le ti CD numéro 2, Koté moin. La, kan ou la sa la, mi di aou, domin matin, ti déj au lit. Ah oui. Lé ankor la mèm. Karéman, ouais. Ouais. Ah, ben, té, sé bien, té. Dani, ou pé pa viv sa, ou. Parske an fin de kont, koté ou, néna in nounours. Non, mé, si, pétèt. Bon, mi sé pa, hein. Si zot vi intim. Non, an fin de kont, ou lavé pa konpri, ben sa, non, lé pa grav. Ouais, lé bon, pa grav, ma pa konpri, mé non, lé pa. Mi amèt in koush par dèrièr. Voilà. Donk, Koté moin, donk voilà, sé in shanson osi ke ninport ki i pé shant pou son madam. Voilà. Sété osi dan se but osi, in pé, entre guillemets. Voilà, exactement. Donk, kom mi ékri, mi pans aux autres aussi, hein. Voilà. Dirèk. Voilà. Donk, an promié madam, apré lézot. Voilà. Ok. Pas dèrièr. Voilà. Ensuite, donc, Fan de vous, donc, koman linspirasion lé vni ? Ben, Fan de vous, ben, sé in tit déza ke ma désid de doné a lalbom. Sé, ben, sé pou lé fan, pou dir azot mèrsi, koi. Sé in remèrsiman ke mi fé a tout lé jan i suiv amoin, de pré kom de loin, parske sa fé in moman déza. É sak lé bien, sé ke mi néna dé fan, mé fidèl. Sétadir ke dopi le tit Je t'aime, ébin, banna lé la mèm, i atann, i atann le son i sort. Donk, ma désid fé in tit pou tout lé fan de moin, pou dir azot ke sèt foi-si, sé moin lé fan de zot. Sétadir ke, voilà. Ah, zot i antann la marmay. Devo fan de zot. Kom koi, hein, lé zartis i pans pa ke azot. Voilà. Voilà. I pans a tout le moun. Bien sûr. Sé magnifik. Té, mé sa pléré ankor, moin. Ah, tou lé soir, de tout fason. Ah, ouais. Tou lé soir ? Tou lé mardi soir, mi réktifi. Voilà, présiz bien. Sé bien. Apré, zot mèm, poukosa zot néna ankor a dir si in ti pé lalbom ? Sé ke la mark azot, èske néna dé klip an kour, justeman, sur lalbom ? Oui. Bien, bien, bien. Oui, néna dé klip an kour, épi sa va voir, ben, dan le kouran de lané, voir fin d'ané. Épi, voilà, koi. Parske la, sé in albom nouvo, sé in nouvèl albom, donk, ti pa ti pa, nou va arivé. Sétadir, nou va voir o fur é a mezir, nou va voir. Ok. Dakor. À découvrir très prochainement. Voilà. Ouais. Donk, figuran, nora moin, Dani, Chrissy, Lova. Alé, soit. Donk, bienvenue. Pa de problèm. Pa de sousi. Voilà. Ah, moin, mi dans, Dani i fé le kèr. Chrissy, Lova, i shant osi. Koné pa, ouais, zot i aranz azot kom zot i vé. Ah, moin, mi dans, moin. Lé zistoir poum poum mèm, ouais. Voilà, poum poum. Donk, kisa la èd azot in ti pé a fèr sèt albom ? Édé koman ? Édé... Ba, a pèrmèt azot de réaliz Ben, sé se CD. Voilà, sé dé Calbas Production. Donk, ma pas par Calbas Production pou finaliz tout sa, koi. Ouais. Donk, avèk lèd de mésyé Maillot, Dominique, ke mi salu. Bonsoir ali. Voilà. É voilà, koi. Donk, li la, si ou vé bien, li la finaliz, ben, lalbom ke mi té atann, ke mi té ézit a sortir dayèr, parske i fé in bon moman ma pa sort d'albom, mé ma préfèr sort sa avèk li, voilà. Calbas Production. Nickel tout sa. É ke la pri, kom ou di, in pé de tan a mèt an plas, alor, parske ou té ézit é tout, Ouais, sété zis... Mé dèk ou la di oui, alé, lé parti vit. Voilà, sé zis in shoi, parske lé morso té déza pré. Ouais. Apré, ou koné, morso i gat pa sa, in. Ah oui, donk, si i rès dan fon tiroir, trankil. Voilà. Ou mèt, voilà, ou dépousièr ali, apré ou prézant lé zafèr. Plumo, voilà. Nikel. Sétadir ke, voilà. Ah, avèk déza in rézèrv de morso, koi. Ah ben, nikel alor. Ben, bien sûr, à découvrir, nos chers amis auditeurs, auditrices, Devo, Fan de vous. É fan de vous. Bien, bien, bien le titre, non ? Si zot lé fan de moin, apèl le 02 62 45 02 02, 45 03 03. Si zot i vé poz in ti késtion Devo, mésaz osi, texto, Ticia, Wako, tout sa la. 06 92 87 08 88. Nou voici la foto. Ou lé in ti pé droi, in ti pé panshé, ou mèt la min su la tèt, i vé dir koi ? Ben, i vé dir ke, an fèt, sa pou moin, in mésaz, in. In mésaz, voilà. La, pou moin, la, mi té la, kan ou rogard la pozision la, mi lé sonzèr, ouais, prèsk abati, mé dèrièr, mi dégaz kan mèm in ora. É la, ma mizik, sé sa, koi. Sé le vizaz k'ou voi dèrièr. Sé pou dir ke mèm kan ou kroi ke mi dor, ouais, dan fin de kont, ou lé touzour dan la limièr. Voilà, i dor pa, sa. Donk, Dev Prod i dor pa, Wako i dor pa, Devo, Ticia, nou dor pa. Nou dor pa, voilà. Mizik. Touzour la mèm anlèr. Voilà. Sa, sé bien di, sa. N'est-ce pas, Wako ? Mé bon. Bah oui. Donk, moin, mi na... É du kou, la pa lèk sa. Sé le tit de le... Voilà, dizièm tit, voilà. Pa lèk sa. Belle transition. Sé, ah, ok. Excellent. Ah oui. Excellent. Ouais, i pas de Koté moin, Pa lèk sa. La sort Koté moin, Pa lèk sa. Voilà. Non, mé an fin de kont, lé tit lé a suiv, an fèt. Bah oui, si ou lé bien, mi fé in fraz Koté moin, On s'aime encore, Fan de vous, de Flash, Amélie. Amélie. Amélie, est-ce que tu flashes ? Alors, c'est qui ce fameux Amélie ? Fameuse. Amélie ? Amélie, c'est un prénom ke mi ador parmi tant d'autres. Hein, na plin de prénom, mé Amélie, an fèt, ba, li la tonm su l'instru konmsa. Ma di, bon, alé, ma shèrsh in prénom azar, vap, vap, ba, Amélie té sonn bien, té rim bien avèk la fraz. Donk, alé, pou sèt i apèl Amélie, bin, shanson-la lé dédié aou osi, alor. Ouais. Pran sa pou toi. En une relation amicale. Voilà, c'est bien. Le titre, septième de l'album, hein, le titre, Une relation amicale avec Amélie, qui a flashé. Et voilà. En fait, il y a un message. Avant la fin de l'interview, zot va gingn fé une phrase complète du titre de l'album. Ah oui, c'est bien ça. Sa, mi pans ke oui. Pa lèk sa. Ah, ben, super. En tout cas, à découvrir, les amis, si zot la pankor dékouvrir. Devo, Fan de vous, l'album est dans les bacs. N'hésitez pas. Rendez-vous chez tous les disquaires pour vous approprier ce disque pour mettre dans votre discothèque personnelle. Voilà. Ne pa ékout dé morso. Lé bon, largé. Non, pa su la konpil. Néna inn su la konpil, lot konpil, koman i apèl ? Roulé Séga Volume 6. Séga Volume 6, mé la vèrsion Pil pou krazé, nouvèl vèrsion. É apré, nou va revenir justement sur cet album aussi, ce konpil. Lé bon ? Voilà. Ok, pa de sousi. Larg lé zafèr. Retrouve le meilleur des animateurs et animatrices sur ta radio préférée, sur ta radio préférée, sur ta radio préférée. Dany, Vincent, Chrissy et Lova. Dany, Vincent, Chrissy et Lova. Et tout ça, ça se passe en direct. Tropical Night, la seule émission sur Kréol FM où tu peux te lâcher sans limite. Où tu peux te lâcher sans limite. Sans limite. Il va faire chaud. Il va faire chaud. Très, très, très chaud. Très, très, très chaud. Prépare-toi à vivre quelque chose d'incroyable. D'incroyable. Le meilleur de la libre antenne en direct. Ça se passe comme ça sur Kréol FM. Sur Kréol FM. Lé zafèr lé shuiz. Lé zafèr lé shuiz. Li di amoin lé shouèt, mi di lé shuiz. Mé non. Ah bon ? Alé oir. Sa fé Chrissy, ou lé ankor avèk moin, koué ? Mi voi koz pa. Non, non, pas du tout. Koman i lé dopi talèr la ? Ça va. Ça va ? Oui, ça va, ça va. L'anniversaire demain, là ? Oui, un an de plus. Un an de plus. Eh, aurait été bien. Aurait été bien. C'est rare, hein ? Si ariv in gro problèm. Ouais. Mais bon, c'est pas le sujet. C'est quoi le sujet, alors ? Ben, tu as des invités, on a des invités. Oui, le sujet, donc, nou va retrouv azot, donc, ce samedi 5 juillet, au cabaret Sainte-Suzanne. Ouais. I fo koz bien dan le mikro, Paco. Pourtan le mikro lé alimé, non ? Au cabaret. Voilà, la lé mié. Sa fout fé. Ah bon, atansion. Ah oui, apèl pompié, pompié i gingn pa. Inkièt pa, néna in gro kazèrn dolo, zis a koté. Sérieux ? Un gros quoi, kazèrn dolo ? Oui, mais bon, on invente des trucs des fois. Bah non, bah, oblizé invanté, hein. Sirtou pou, kazèrn dolo. Sirtou pou Wako, hein. Fo oblizé. Ou va konèt. Quoi ? Oui, mi va konèt. Bah oui, ou va konèt le gro kazèrn dolo. Bah oui. Bah oui. Alors, du coup, nou retrouv azot le samedi 5 juillet au cabaret Sainte-Suzanne. Kosa zot i prépar la pou nou, pou la soirée Super Girl ? Ben, déjà, on va vous présenter donc les deux morceaux qui sont sur la compilation Calebasse, Roulé Séga volume 6. Donc, le morceau que vous venez d'entendre, Pil pou krazé, de Devo et Wako. D'accord. Et le duo de Devo et Moiticia, Un enfant de toi. Voilà. Et vous pouvez nous retrouver très, très prochainement ensuite au Théâtre Saint-Gilles. Je vous donne rendez-vous le 12 juillet pour une ambiance de dingue, fiesta mauricienne. D'accord. Ok. Mé par kont, té pa ankor fini pou le 5. Té mank Wako. Ou la oubli ali. Mé non, ben, oh, Wako osi, ma di aou, li sa shant Pil pou krazé, li sa shant Pil pou krazé avèk Wako. Non, mé li ékout pa moin, li koné pa. Non, mé li lé intrigé, lé pa normal. Pou in foi, moin té bien sérié. Oui, oui. Li koz pa moin. Non, ben, sa, sé le fé ke 2000 éro la pankor pasé. 2 millions. 2 millions. Atann, 2 millions. É du kou, donk, sa Pil pou krazé. Voilà. Ah oui. Oblizé. Oblizé. Ah non, mé sé in lanbians konmsa, oblizé. Pil pou krazé, la, li la pou sa, nou mèt lanbians, pou krenn de fé. Du kou, i antann pa, oh. É dernié, tiens. Changement de matériel. Voilà, la lé mié. Après, Wako, je pense qu'il va vous montrer son petit côté dancehall aussi qu'il a, parce qu'il est comme Devo, il chante plusieurs variétés. Donc voilà. Même du slow ? Ma pankor ariv la, mé pétèt bientôt. D'accord, mé i va fé, on va connaître. Voilà. Voilà. Vous avez compris. Non, an fèt, ma pou rogard... Non, je viens de passer là, non ? Non, ma pou rogard in pé zot stil, zot dé na linèt, an fèt. Non, ben, anou, ékout. Dé bèt la nuit, koné, hein. Kan i ariv le soir, lé zié fèrm tousèl, i voi pa, hein. Ah là là. Et pour le 12 juillet, donc, au Théâtre Saint-Gilles, donc, néna pa mal d'artistes ke lé dsi. Ah, sa lé sérié. Ah oui. Notamment avec quels artistes ? Il y aura Aubin, Maureen, Kingsley Bott, Timark, Niz, Mélodie Chaton, Wako, Sia, Dani. Il y aura Maureen. Dani sera dans le public, lui. Voilà, exactement. Nasty Black, il y aura, en fait, il y aura du peuple et ce sera du live, musicos, hors pair, hors norme. Donc, il y aura du son, ce sera la fiesta mauricienne. Vien gardé, vien gardé. Et c'est à partir de quelle heure ? Alors, on n'a pas encore les informations, mais on vous redira ça très prochainement. T'inquiète pas, nous, direct, nous. D'accord, ok. Par les réseaux sociaux, vous saurez tout. Voilà. D'accord, donc sur le réseau... Restez branchés. Notamment sur, comment, votre Facebook, c'est quoi ? Devo Def Prod. Voilà, donc notamment les informations dessus, donc voilà. Pou sat i vé apèl, 02 62 45 02 02, 45 03 03. Voilà, donc Chrissy lé sur la page. Kosa i rakont in pé sur la page Devo la ? Nou rogard in kou. Ah, oblizé. Tiens. Ouais, lé oblizé. Tiens, zot la fé le live de Réunion Première. Oui. Lété bien ? Super. Super. Un avant-goût justement de ce qui va se passer le 12 juillet. On va dire que c'était... Et puis, à préciser aussi que l'album, voilà, après la Fiesta Mauricienne et tout, donc il y aura un extrait de mon nouvel album aussi qui me sera présenté, mais en live. Donc là, ça va être bien aussi. Et le titre de l'album ? Ah, fine di aou, Fan de vous. Fan de vous. Ou koné, sé zis pou... Non, on connaît pas, arrête. Tu sors, tu ressors. Non, sé zis pou, voilà, pou takin amoin in pé. On va prendre l'air, allez. Non, mi èm takiné, moin, alé. É na pa tro lontan, zot té an répèt, parske nou la vi lé foto la. Ouais. Donk, sété répèt pou le 5 juillet ou le 12 ? Ah, le 5 juillet, fine plié, sa. Hein, hein. 5 juillet, sa sé, ah oui, Wako, Ticia, Devo, anou, nou voi anou souvan pou plié, fine répété, répèt, isi, répèt, sa. Mé la dèrnièr répèt, sété avèk lé mizisien. Pou koi, nou na tout lé koordoné avèk tout lé zartis, kom la, nou lé pa tousèl, donk tousala, i fo kadré. É voilà. D'ayèr, sété in super répèt é... Ah oui, top, lé mizisien, sirtou. Ah oui, le groupe Rézénéré, franchement. Rézénéré, excellent. Un bon petit groupe, une bonne ambiance et voilà. Voilà, i rézénèr. Comme d'habitude. Nou va ékout la shanson de Devo avèk Koté Moin. Donk, le titre phare, sé in titre phare de l'album ? Ouais, mé fo ékout lézot osi, hein ? Ouais. Hein ? Voilà, pa mal, mé bon, hein ? Ouais, fodra mi pran sa o jingle, tu vois. D'accord. Ouais. Nou va ékout donk, Devo Koté Moin. Ouais. Mi va éséy imité parske lé la mèm, tro for. Mèm koté ou mèm. Mé bon, alé, nou artrouv dan in instan. Réunion vous offre l'heure. Kréol FM, 21 heures. Kréol FM, 21 heures.